Good morning. Mwadzuka bwanji konse kumene muli yayi ndithu ife tadzuka. Akhale kuti siri kupeza bwino kwene. I think it should be fever or something else. Nde yeah, ngani ndimene ya. Siri kupeza bwino kwene. Yeah. Komabe ma-update ankhondo pakati pa dziko la Iran komanso Israel ali motere. Choyambirira chimene mukuyenera kudziwa nchonena kuti ma-update ochokera ku Israel pang'ono pokha azivuta ndi ma-verification chifukwa chonena kuti Israel completely yaletsa kupanga kuulutsa nkhani zawo. Yaletseratu, like kuletseratu completely kuti palibe amene azipanga aziulutsa nkhani zawo, live stream or anything else. News ya Sky News imene ngati office yawo ku Israel ko imene ali Israel ko anabwera madolo asilikali akweza anabwera ndikualetsa kuti atulukani muno. Palibe zopangaso zomalengeza za news kuno. Actually I hope kuti ndikakuonetsani ka video ko so kuti ayujubu akhumudwa kuti video iso ayipatsa 24 hours kuti ipange review. I just hope so. Chifukwa any video, any small video zimapeza zoti video ichi sinabwere yapanga hang. You see, like ayipanga kaicheki chani kena kupasa 24 hours. Then after 24 hours uzati pamene video yezibwera doti it's like amakhanga ma outdated updates, right? Kamakhanga doti ma update doti adusa kale. Koma ka video kokhako ndikupatsana. Koma zina zonse nde complete kulibe. Like sakuonetsa. Right la zaifezi zisiyene zikhale mene zilile. Nde kuoneka zoti kuvutira pathu kwambiri ku Israel ko. Nde by the way Trump ku meeting ya timati ya G7 ichi atafikako anapeza kuona kuti sanakhalitsepo. Akuti iyeyo akapanga launch mobile network yake ku America, Washington. Yeah. Nde za mwamba ujao umene amakambirana uja kuti akambirane tuone kuti zikhala bwanji makuti zimene zozo sizinathe kwene. And president wako France iye anangochoka ngati akuluakulu ndizochita chenjenere utali. President wako France Macron anazayankhula kuna kuti Trump yo wangochoka basi ndoti afuna akapange focus za ceasefire kujani ku pakati pa nkhondo yokhuza ndi America ojene Iran komanso Israel. Nde Trump wayankha kuna kuti Macron nthawi zonse he gets it wrong. Sundukapanga nthamangira zina kumene koko much bigger. Osati izi za ceasefire koma zina zake zikulu ndione mmene amayankhulira. Ndiyebe after pamenepo wanyamuka wapita ndi adaona kuti what's next. Kumbali ya Israel kupolisa Iran ndithu Israel ya ponya mabomba ku Tehran konkuja yasakaza yapaso commander mmodzi and yeah, that's it. Komanso akuona kuti ifeyo space ilepanga on, right? Chabwino kumbali naye ndiona kuti Iran imayankhula kuona kuti komano tuuza nakakomaliza kuti patoka ceasefire tikambirana. Koma ngati simukufuna is fine. Ifeso tikupitilira.
nde analonjeza kuona kuti mamawa uno iwo akhala akupanga attack Israel koma sipakhala break. Iwo akhala akupanga attack Israel koma sipakhala break. Dzulo usiku anapanganso attack. News zonse zimene zimakamba zokhuzana ndi ayi 90% ya mabomba amene achoka ku Iran anawakhidwa anatere nzabodza. Mabomba ndithu anafika aphwasulamo koma pali vuto lona kuti panopa zikuletsedwa kuti azipanga broadcast zinthu azizivulutsa nde zikukhanga kuti zinthu zake zoti information yovuta kuti ndiyotani. Pakadali pano tikuonera pano mamawa uno pa nthawi imene ndikuyankhula pano mabomba mu Israel akugwa kuchokera ku dziko la Iran ndithu yatumiza mabomba pali zima ballistic missiles zija zikuzikuzi azitumiza koma maripoti akuona kuti awa akuthamanga kwambiri komanso ndi ambiri kuposa amene amatumiza poyambirira. Israel akumayenda mafezi. Anu akewo anayankhula kuona kuti mabomba amene tikumaponyani panopa tinapanga 20 to 30 years ago. And tikamasintha kuponya mabomba ndiye kuti tumakhaso tupanga upgrade like tuponya ena sopano amene anyuwan chonchi nde aumakhala osiyana nthawi zonse. Israel yaphulitsa ma barracks angapo ku dziko la Iran. Koma sokuti ma barracks onse ndiye kuti apita. Remember Iran ndi dziko lalikulu kwambiri. Anthu 90 million sipano. Nde yatumiza mama uno yatumiza mabomba ochuluka kwambiri amene oseo target yawo ndi Tel Aviv, Israel, Haifa, Tel Aviv. And pakadali panopa atakaphwasula ku Israel. Nde tikungodikira ma update komabe ngakhale kuti ngasi vuto nono kuti ku Israel zikuvuta kwambiri kuti iwaje kuti ngasi Israel zonse zimene nga official. Anu akewo akumasankha zimene angaulutse. Zimene sakufuna kuulutsazo basi saziulutsa. Zimene afuna kuti ziulutsidwezo zikumaulutsidwa. Onse aja amene amajambata ma videos aja chancha awaletsaso aletsa ndithu kuletsa konda osajambula ma videos ndikumatumiza pa internet officially aletsa. Spokesperson usomene kwana kuti akulu aliyense amene akusangalala ndi kuphwasudwa kwa Iran because kuphwasudwa kwa Israel ndikuti nayeso akhala ndi mdani wathuso. Remember imene ina mesemaza kuti ma Israelis akuti iwo ndi anthu osankhidwa kwambiri. Safuna ataoneka kuti aluza. Safuna atavomereza kuti ababaza tivuta nthawi zonse makhala haife ndithu ndi Juda makuti. Ndeno pamene mbali naye the same thing chimene chingachitikecho akumalengeza. Aphwanya barracks apanga confirm. Aphwanya barracks apha top general ayikaso confirm the same time. Ayi nde report lomayenda straight pamene ku Israel zimene sakupanga nawo yayi. Iwo zikachitikira kenako nde iyi anaphwasula kwambiri manyumba aja then zinaoneka ngati kuona kuti kona zaoneka ngati ku Gaza chonchi wezi then anthu anayamba kupanga kumpia then iwo anafika zoti malapa ndeti ampata tukhanga tiri kuluza tukhanga tiri makuti. Ndiyebe pakadali pano nkhondoyo ili mkatibe and tikupatsena update ya mabomba amene atumizidwawa amene ayamba kaleso kufika mu Israel kuti zatha bwanji kumene koko nanga zikuti bwanji. Kumbali naye Putin wayankhula kuona kuti nkhondo si yabwino and Ukraine
ikuyenera kutenga zida zake zonse zimene zalandira kuchoka ku NATO. Zida zake zonse pali nakambaka za NATO. NATO ndika organization imene maiko amajoina kuti akuti azilandira chitetezo. Nde ngati dziko lina lake la NATO lapangidwa ataki, ndi kuti NATO yonse imabwera kulimbana dziko lili lipena lolo. NATO iyi sikuti anthu kwa anthu enene amangoizuzira ndikabongo kazigawenga basi. NATO so ndi yomweyonso imene inanyamuka imene akapha Gaddafi. Ndino Ukraine nayonso imalowa muti monatomo inalowa ngati memba. Nde Russia imakana ziti masikalowa ndi kuti barracks akuyenera kuyika barracks ya NATO mena. Namuzira ayo ase ukandike NATO. Ayo ufuna andipange spy bwanje. Mabara ake zichitika zimene zichitika ku Iran. Chifukwa achina Mossad acha asilikali aku Israel anatasa ndithu kufika na polowa mkati bwinobwino. Kufika na pomapanga ndithu ma drone around. Ngati zimene zizi. Chifukwa maiko amene ali around anaona kuti anali safe for them atawapanga china chilichonse. It's like that's why anali ndi like amadziwa china chilichonse chilichonse wakuti amakhala pakuti general amakhala pakuti uyo amakhala pakuti sezo ndaba amadziwa. Nde Russia imapanga check ndani ma neighbors home. Pamene Iran simalimbana ndi anthu ena ya kuti kabana kuti muna zawo kwani zanu zimene ife tupanga zathu ndi zimene zinabwereketsa. Nde zapeza kuti adani aja anabwera nthu mbali-mbalimo ndi kupanga zawo zimene momwe basi ndikulowa mkati yetu. Koma onse amene anagwidwa maspy awiri a Mossad amene amafuna akaphulitse like komanso maspy oseta nakale kuti sanadikire yayi ango agwira same time convicted basi kenango awapa. Guys, tidikire kuti panopa zikuchitika nzichani mabombaja akutani ku dziko la Israel ku Tel Aviv. 640 missiles atumiza mabomba like I don't know kuti chichiwa kati ngameke chani koma ngasi zose zilindi maina I guess. I mean zilindi maina yake komanso zilindi zinthu zake. Pene kujiwa kuti bomba basi. Right, bomba. Koma iwo atumiza nthu ma ballistic missiles ma drone zose zikuti azitumiza kumarumiza zambiri choncho. Guys, thank you so much. Tidikira kuti update ina yokhala bwanji. I hope kuti video isaichedwesa chifukwa cha ka video ndaponya kaja akwacho panga evacuate kwacho santhu aku Sky Times acho kuti atuluke asapange post news zawo. Guys, thank you so much. Malawi and Cameras.